Sia Khupi gen zong kicing mahmah in ah ko kipawlna community lam panin ah tampi tak gengen le gen ding zong suaksuak thei mai maw. Bangmah hi leh tuni in ah hi tak a lungdampihna khat pawlkhat hong gen nuam ing ei. Tuni Bethel pawlpi tawh kisai in ah tuni a thak in ah siate kipanin mipi hizah bangin tha kipia a, tua a kipat a kipanin a laitak a tawp dong Topa mah makaih hen lai. Mipi sapite a ding taksa cidamna, kha damna mun hong suaksak ni hen o. Amen. Ko ZRC Zoom panin ah mipite tungah zaksak ding tampi om hi mah ta leh tu-in biakna pawlpi vai tawh kisai ahih manin ah tuni in hih pawlpi sungah Topa makaihna, Topa lampina ngiat ta hen. Amen. ZRC Zoom min tawh ka lungdam ti mahmah ung ci lungdam kohna tawh tua teng tawh tu mai ni ngei, lungdam mahmah i ngei vekpi tungah.